Вӑл сакӑр ҫулта чухнех музыка хайлавӗсем ҫырнӑ, фортепианопа вылянӑ. 1935 ҫулсенче Шупашкарти музыка техникумӗнче вӗреннӗ чухнех ача-пӑча сюити, каруҫҫель хайлавӗсемпе нумайӑшне тыткӑнланӑ. Сӑмах чӑвашсен паллӑ композиторӗ Геннадий Воробьев пирки. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче вӑл 70 ытла музыка хайлавӗ ҫырса хӑварнӑ. Паян унӑн ятне тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Халӗ вӑл ҫырнӑ хайлавсен кӗнекине ҫӗнетсе кӑлараҫҫӗ. Паян Наци библиотекинче фортепианопа вылямалли хайлавсем кӗнекене пахаларӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ Геннадий Воробьев композитор ҫырнӑ музыка хайлавӗсен иккӗмӗш кӑларӑмне хатӗрлесе кӑларчӗ. Кунта композиторӑн фортепианопа каламалли кӗске хайлавӗсене кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче пичетре кун ҫути курнисем те, ал ҫырупа упранакансем те пур. Ӑна пухса хатӗрлекенӗ ӳнер пӗлӗвӗн докторӗ Михаил Кондратьев. Чӑвашлӑха аталантарас тесен, чӑвашлӑх юрри-кӗвви нихӑҫан та ан пӗттӗр тесен ҫакӑн пек кӗнекесем, нота изданийӗсем питӗ кирлӗ. Геннадий Воробьев ҫырнӑ Чӑваш симфонийӗ, сюитӑсемпе сонатӑсем, романссемпе хорпа ҫырнӑ юрӑсем нихӑҫан та кивелмеҫҫӗ. Вӗсем республикӑра музыка шкулӗсенче вӗренекенсем валли те, профессионаллӑ коллективсем валли те питӗ кирлӗ кӗнеке тесе шутлатпӑр. Геннадий Васильевич тӗлӗнмелле кӗске ӗмӗр пурӑнса ирттернӗ. Пурӗ те 21 ҫул кӑна. Анчах ҫав тапхӑрта вӑл чӑваш музыкин историне кӗрсе юлма ӗлкӗрнӗ. Тӗрлӗ жанрлӑ ҫичӗ теҫеткене яхӑн хайлав ҫырнӑ. Геннадий Воробьев, Василий Воробьев хор дирижерӗн ывӑлӗ. Вӑл 1918 ҫулта Шупашкарта ҫуралнӑ. Фортепианопа выляма ӑна ултӑ ҫулта чухне хӑнӑхтарма тытӑннӑ. Кайран вӑл музыка техникумӗнче композитор тата пианист специальноҫне алла илет. Мускаври консерваторире те пӗлӗвне туптать. Анчах йывӑр чире пула вӑл вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗрет. Апла пулин те чӑваш музыкин историне пысӑк йӗр хӑварчӗ. Чӑваш композиторӗн хайлавӗсене паян Шупашкарти музыка шкулӗсенче вӗренекен ачасем тӗлӗнмелле чаплӑ вылярӗҫ. Апла пулсан Геннадий Воробьевӑн пултарулӑхӗ чӑваш историйӗнче тарӑн йӗр хӑварчӗ. Вӑл ламран лама куҫса пырать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.